¿Qué tal, amigos? En este video tenemos una 2013 Chevrolet Traverse. Queja del cliente, a veces se le prende el check engine. Vamos a prenderla, a ver si lo tiene puesto, y pierde fuerza. Tiene escape tiene un escape en la pipa flexible del mofle. Pero vean, ahí no tiene el check engine. Bueno, vamos a revisar los códigos. Dice que a veces en los semáforos se agarra a temblar y pierde fuerza, no quiere avanzar. Vamos a ver qué nos dicen los códigos. Es 2012, perdón, LS. Vamos a hacer un barrido de códigos. Hay tres códigos de transmisión también: P0826, P0877, el transmission fluid, el sensor de presión, y otro de P0989, transmission fluid pressure. El switch 5 bajo en voltaje, y ese es el switch 4 bajo en voltaje también. También dice que hubo una vez que quería frenar y el carro no frenaba, como que el booster se puso duro y el check engine empezó a flashar, a apagarse y a prenderse, como si fuera un misfire. Ella piensa que dice que el cliente piensa, o la clienta piensa, que es un que haciéndole un tune-up se va a reparar. Ella piensa, porque dice que nunca le han cambiado bujías. En el anti-lag, vean aquí, el pressure booster, el vacuum sensor circuit está, y system disable. Esto es cuando ocurre un misfire o algo así, la computadora deshabilita deshabilita varios módulos. Tenemos ese, no nos interesa. Vean, están todos completos, nadie ha andado aquí. Pero tenemos el P0300, vean, engine misfire detected. So que aquí tenemos dos problemas: un problema en la transmisión y un problema en el motor. De que se ponga a veces duro el booster, puede ser o marque este código, del brake system pressure booster. Puede ser catalítico tapado, o pueden ser problemas de cadena de tiempo. Ya me ha tocado varias veces esos problemas. Bueno, nos vamos a enfocar ahorita en el P0300. Vamos a ver una cosa aquí. Vamos a irnos directamente a motor. Vamos a ver los datos en vivo. Por ahora vamos a chequear nada más el historial. Vean el cilindro, ok, vean 2, 4 y 6, nada en el historial. Vean 2, 4 y 6 está en ceros. Pero vean aquí 1, 3 y 5, nada por ahora, o sea, porque no está prendido el carro. Pero 1, 3 y 5, vean, el 1, 183 misfires. El 3, 5, tiene un conteo de 5, y el 5 tiene 1456 conteos de misfire. Esta camioneta, la bancada del número 1, el banco 1 sería 1, 3 y 5. Así sería el firing order, o el orden de encendido. Entonces aquí hay algo sospechoso. ¿Por qué nada más en esa bancada tenemos el misfire y no tenemos en los otros? Bueno, vamos a ponerlos en gráfica. Ya miramos que el 1, 3 y 5, la bancada de atrás,
está en misfire. Vamos a ver, vamos a hacer esto para hacerlo más, que se vea la gráfica más rápida. Vamos a irnos en esos 6 nada más. Y ahorita vamos a prender la camioneta. Ok, voy a prender la camioneta para ver cuál tiene. No hay ninguno que tenga misfire. Como les digo, la falla es intermitente, no es todo el tiempo. Voy a acelerarlo un poquito para ver si alguno reacciona. La camioneta se siente parejita. Como les digo, es a veces nada más la falla. Vean que ninguno tiene misfire. Pero bueno, códigos de cadena tampoco. Pero ¿por qué nada más está en 1, 3 y 5? Vean ahí, no tiene nada. Bueno, nos vamos a enfocar primero en el P0300. No sé si también quieran que chequemos lo de la transmisión. Ven ahí, no tiene misfire, no tiene, está corriendo bien. Vamos a enfocarnos en eso. Voy a poner el osciloscopio en el árbol de levas de atrás de la cabeza número 1, y después nos vamos a ir a la cabeza número 2, que lleva 4 sensores de árbol de levas, el de cigüeñal, y nos vamos a basar en la cabeza número 1 y en la cabeza número 2. Vamos a ver cómo está ese tiempo, si están iguales. Deberían de estar iguales en los dos lados. Déjeme conecto el osciloscopio y ahorita chequeamos y vemos esas señales. Ok, listo. Ok, aquí ya conecté el osciloscopio en mi canal número 2. Va a estar en el cable el cable color naranja. El canal número 3 va a estar en el color verde oscuro, y el canal número 4 va a estar en el sensor de cigüeñal, la señal. Y en va a estar mi canal número 1, que sería en el control de la bobina del número 1. Si se acuerdan que teníamos el conteo de misfire en el historial, lo teníamos en el 1, 3 y 5. Entonces ya tengo una referencia buena que la encontré ahí en una página. Voy a ir a prender el carro, y aquí tengo mi osciloscopio. El canal número 1 lo puse a 2 voltios con un atenuador de 20 a 1. El canal número 2 lo tengo a 20, canal número 3 a 20 y el canal número 4 a 20 volts. Voy a ir a prender la camioneta para chequear esas señales. Quiero que noten algo aquí, como que tiene un pequeño como golpeteo de misfire. Vamos a ver si lo logra captar la cámara. Y como que tiembla, veanlo ahí. Bueno, no sé si se logra notar, pero bueno. Vamos a ver esas señales para analizarla ahorita.
se vea bien ahí. Ok, voy a pausarla aquí. Voy a apagar la camioneta ahí. Vamos a hacerle un zoom aquí. Ok, déjame ver una cosa aquí para no confundirnos. Voy a hacer esto más pequeño. Ahí. Ok. De aquí a aquí hay 58 dientes. De aquí a aquí. Esa es la rueda reductora del cigüeñal. Ese sería el driver de la bobina número 1. Sí, del número 1. Este sería el sensor de árbol de levas del múltiple de entrada. Y este sería el de escape. Ahora vamos a compararla con la que encontré aquí en internet. Es el mismo año y todo. Vamos a comparar esta aquí. De los cursores aquí. Ok. Vamos a poner esta aquí. Ok, ahora quiero que noten esta. Vean dónde está el comando de la computadora a la bobina. Vean esta aquí. Debería de estar más o menos aquí. ¿Por qué? Porque vamos a ver si se logra notar ahí. Que dejen a ver si se logra notar ahí. Ok, veanla aquí. Vean dónde está el disparo de la bobina o el driver de la computadora controlando la bobina. Y veanla aquí, dónde está trazada. Vean aquí. Debería de estar más o menos como... Vamos a ver si la puedo poner aquí. Quédate ahí. Aquí. A ver si se alcanza a notar ahí. Ok, sí, véanla ahí. Vean dónde está. Aquí. Veanla dónde está aquí. Y ahora véanla aquí. Está corrida hacia acá. Debería estar más o menos aquí. Aquí también, vean. Eso no quiere decir que esté brincado un diente o algo. Porque la camioneta en sí se le escucha el fallo muy poquito, pero no es tanto que se agarre así. A mí no me ha fallado, pero al cliente sí. Ahora vean otra cosa aquí. Ok, a ver. Vean ahí que sobra 2 dientes. Ahora poniendo la atención al otro, acá sobrarían 3 dientes. Aquí donde cae este diente, aquí sobran 3 dientes, aquí sobran 2 dientes nada más. Véanlo ahí, 1, 2, 3 y aquí sobra 1, 2 nada más. Y pues sacando la lógica, ¿verdad? Que el conteo de misfire en el historial nomás está en 1, 3 y 5. El otro banco no marcaba ningún tipo de fallo. A ver ahí. Como se puede ver aquí, vean.
podríamos poner un transductor de presión, pero pues la bujía está en la parte de atrás, está más o menos debajo del intake, entonces no, para no estar desarmando tanto, aquí nos podemos dar cuenta rápido. Veanla aquí y veanla acá, y acá también vean. Y aquí, como les digo, sobran 2 dientes nada más, 1, 2, y en esta sobran 3, 1, 2, 3. Esto nos confirma que ya sea un sprocket. Déjenme traer un sprocket para enseñarles más o menos a lo que me refiero. Yo tengo unos ahí. Veanlo, esto es lo que le digo. Si esto ya no está haciendo buena tensión aquí, entonces se está quedando atrasado. O el de este sería el de entrada, el de múltiple de admisión. Si el de escape está si este está bueno, el de intake, el de exhaust está adelantándose, por eso es que aquí está adelantado. Aquí sobran 3 y aquí sobran 2, nada más 2 dientes. O puede ser el tensionador que ya no está haciendo buena la tensión que debe de tener, o puede ser la cadena que ya está floja, o también puede ser alguna guía. Pero aquí ya confirmamos la falla, el problema, y como les digo, a veces dice que el booster se pone un poco como duro, y eso puede ser una razón, catalítico, como lo mencioné hace un rato. Puede ser válvulas que se estén quedando abiertas cuando falla, y ya me ha pasado en varios carros. Entonces eso se va a descartar, nomás faltaría lo de la transmisión. No sé si quieran revisar eso o no. Vamos a ver si notamos algo más aquí. Vean aquí también. Vean donde cae. Vean que cae en el mero centro aquí. Y no, está hacia acá. Está más adelantado este árbol de levas, que sería el de escape. Ese sprocket de escape está un poco adelantado hacia acá. Como les digo, eso es en la cadena, sería en la cadena secundaria, la de atrás. Obviamente que si lo quieren reparar, pues se tiene que poner todo, ¿verdad? Pero aquí se confirma el problema de que esa tapa de distribución y todo eso necesita ser quitado para cambiarse. Y pues lo demás hay que revisar esto, hay que revisar todo ahí. Y pues es un poco difícil, ¿cómo les diré? Desarmar, dejen quitar la cámara aquí. O sea, si no es el osciloscopio, vean. O sea, para darnos cuenta qué es el problema, podemos cambiar aquí bujías, bobinas, podemos cambiar inyectores, se pueden cambiar y el carro va a seguir con la misma falla. ¿Por qué? Porque no es problema de bujías, no es problema de bobinas. Aquí este carro, la cadena de aquel lado está fuera de tiempo, está floja, o el tensor ya no está haciendo buena tensión, y es por eso que falla. Porque pues tiene válvulas variables también. Tiene una de intake, una de exhaust, intake, exhaust. Pues nada, compañeros, aquí se necesita cambio de reemplazo de cadena, y si los sprockets están malos o sospechosos ahí, pues hay que cambiarlos también. No queda de otra. 15 minutos toma hacer un diagnóstico con el osciloscopio, rápido, y pues
certero, ¿verdad? Seguro de que eso es el problema. Véanlo ahí. Bueno, nada, espero les haya gustado. Esta es una 2012 Chevrolet Traverse. Espero les haya gustado el diagnóstico, y pues nos vemos en el siguiente video. Y saludos y hasta la próxima.